Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Dee raan nɛr malä kɛ nhiam, ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruacni tin kɔn tin banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, ku subscribe, kä ku notification bell ku jɛ tuany, kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ti lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ruacni kɔn ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th mi guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ wä rɛy ko̱o̱r. Ɛn ca̱rä bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ ɛn daan ɛn dee ko̱o̱r ɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, cɛ dee wee wä nhiam. Kɛ nhiam banɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir banɛ jɛ liŋ. Ɛ kɛ kɔr banɛ kulɛ kä tin kɔ̱kiɛn. Ɛ rɛy ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ala Kiir Mayardit, kuäär SSPDF. Kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, kuäär SPLM-IO. Mi ci kɛn tekɛ liŋ kamnikiɛn, a cikɛ tekɛ mat kamnikiɛn. Ɛn täämɛ dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Duŋdɛ ɣöö nɛnɛ, Kiir Mayardit, duŋ mi ruac jɛ dan i̱ ca lat ɛ Nuääri tin te rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Nikɛ jɛn tuk pay rɛw ëëdan i̱ pay pen thi̱n. Kɔn walɛ cäŋ kä 9 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Duŋ mi cɛ ruac liŋ nikɛ gua̱a̱th ëëdan i̱ ci ɣa̱li kiɛ ji̱ wec kiɛ ji̱ cɛn bo̱r. Mi ci kɛn lat ɛ gua̱a̱n ɣöö go̱o̱r nɛy ni ɣöö dee unified force dee jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Nɔ duŋ mi jɛn i̱ cɛ liŋ ɛn puɔ̱ny nɛn Salva Kiir Mayardit, a cɛ lat ɛ gua̱a̱, cɛ jɔw nɛɛnikɛ, cɛ kɛ liŋ. Nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Nasir ɛn täämɛ, dee na ŋot kɛ mi dual kɛn tok rɛy wec kä Nasir. Kä dee lia̱a̱ mɛ mi ci tuɔɔkä. Ciec rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni wal, thil ram mi dee wee wä nhiam, thil nɛy ti dee lɛ li̱w. Ɛn riɛkdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, ram mi nhiam mëë liŋ ɛ piny ɛ Salva Kiir Mayardit. Nikɛ tuk pay 12 ruɔ̱n 2024 ɛ ben a kä jɛn ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Ruac ëëdan ëë ci kɛn ɛ post kä media ni kɛn ce̱tkɛ Eye Radio. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ, ba dec SSPDF ba jɛ jäk rɛy wec kä Nasir. Kä ba mec tin kɔn tin kɛn ba kɛ wä kɛp. Mi ca post ni walɛ ŋot ɛ kɛn naan ben kä pay 1, pay 2, pay 3 ɛmɛ. Mi bi ko̱r bi tuɔɔk. Ɛn mɔ mi ca plan already, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mec dee kä kɛp. Ŋäcnɛ diaal ɛn raan ŋäcɛ jɛ mɛn kumɛ, they are aware of that, even SPLM-IO ŋäc kɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ mi ca plan. Ɛ mi ci kɛn plan cu cua i̱ päl inɔnɔ ni ɣöö mi ba implement. Cu tekɛ rɔl mi tɔr ni ɣöö cɛ gɔaa. Mɛn mi ca message ni wan ya jakä ni ɣöö lo̱k ɣa̱l jɛ. Cu ɣa̱l cu kɛn warɛga gɔ̱r ni ɣöö ci nɛy jiec SSPDF ci nɛy go̱r ni ɣöö ba jɛ deploy kä Nasir. Jiec ɛn te rɛy wec kä Nasir luɔcɛ ni jɛ jɔk. Lo lat kɛn jɛ kɛ thok. Ɛnɔ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee Kiir Mayardit derɛ jɛ liŋ. Dɔ̱ŋ dee jɔwdan te rɛy wec kä Nasir dee jɛ liŋ kɛ mi naan lat kɛn. Kɛ ɣöö mi nhiam mi la naath ɛ gaŋnikiɛn ti na kamnikiɛn tëëkɛ ko̱r rual na kamnikiɛn. La ɣa̱li gak kɛn kɛ dec ti te rɛy wec. Kä cia jɔw ɣa̱li cia jɛ liŋ dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan ci ko̱r mi jɛ tuɔɔk ni kɛ nhiam. Cu ramdan la governor James Ghudhok cu jiɛɛn kä Greater Upper Nile ni kä Malakal cu ben rɛy wec kä Nasir kä bɛ mal bɛ bi lat. Mëë cɛ ben cɛ bi duɔl kɛ nɛy ti kɔn ti la local community. Kua̱r di̱t ɛnɔ kä cɛ duɔl kɛ diecni. Ca jiök ɛn ɣöö diecni ɛ kɛ jiɛn a nöŋ ɛn dec dɔ̱diɛn unified force nöŋ. Cu lät ciɛ cɛ gɔaa cu mal cu rɔ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. But yet still cu ben tekɛ move dɔ̱diɛn mi ca bi mɛk dec Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö ba dec ɛmɔ ba jɛ naŋ. Ŋot ɛ ka̱n ɛ naŋ cu kuäär bi mec bi ɛ kɛ̈ɛ̈p cu jɛ rialikä. Cu jɛ lat ni kɛ SSBC, South Sudan Broadcast Corporation, cu jɛ lat ɛn ɣöö ba Johnson Olony ba jakä ramdan bi mec bi ɛ käp kä Greater Upper Nile State. Kuäär ɛ rɛwdɛ. Nɛmɔ cu kɛn lat. Ɛnɔ. Mi ca wä kuay ko̱n ɛ kɛn mëëdan ɛ ca lat Eye Radio kɛ mi ci kɛn lat ni wal ni kɛ pay 12. Mi ca ko̱n ɛ gɔ. Kä cɛ force, Agwelek force cɛ ilɛ bi nyɔk luɔ̱ny kɛ tet Johnson Olony, cɛ nyuth ɛ gua̱a̱n ɣöö Johnson Olony mi bikɛ jɛ kä Nasir ɣöö bɛ mec bɛ bi kɛp. Liɛŋ nɛn tin kɔn ti la jiecɛn bo̱r rɛy wec kä Nasir. Cu kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛ go̱rɛ kɛ ca nöŋ. Cu kɔn thur diaal kɔn kɛ nɛn mɛn video ni nyiŋ jiec in bo̱r lɛth kɛn kɛ online kɛ social media, lat kɛn mɛn da̱a̱n lat kɛn ɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɛn ɣöö jiec ɛmɔ a ca nöŋ. But cu ŋuɔ̱t bä ci kum Kiir Mayardit ɛ jɛn thil mi ce̱tkɛ nɔnɔ. Kɛ ruacdiɛ kɔn ɛ cia liŋ ɛ general cia lat kɛ ti ca lat ɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Ɛnɔ ci kɛn lat ni ɣöö thil mi ce̱t nɔnɔ ruac mi ca lat ɛ kumɛ. Ɛ la dec SSPDF ca jɛ dee ben gak ɛ ɣa̱li ɣa̱li ɛ kɛn itin kɔn ruac kɛn kɛ. Mi tëëk ni ɣɔ̱kiɛ ruac kɛn kɛ jɛn dee kɛn kul lar nɔ but ɣa̱li ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ. Cuali wi̱i̱ kɛn ɛ lo̱k ci kɛn ɛ jiök banɛ wä rum ni kɛn ni kä dɔma ni kiɛ ni kä baliet. Jɛn gua̱thdan cali cu lac cuali rot in cu rialikä. Kä cukɛ cu jiɛɛn rɛy wec kä Nathir. Dee ni rɛy wec kä Nathir cäŋ duɔ̱ɔ̱r thil mi kɛn lɛlɛ cukɛ jiɛɛn. Cu wä ni thɔŋ. Jɛn gua̱thdan ɛ ku kumɛ kɛ lɛ wä bök thi̱n mëë ci Aguele force kɛn Abichok force mëë cikɛ ben kɛ baburi. Cu kɛn ɣa̱l cu kɛn kɛ bök kɛ ŋa̱t kɛ helicopter. Bök kɛn kɛ mɛn gaat waŋ kɛn duel lɛl kɛn ti ŋuan. Mɛn mëë ci dee jɛ mi cɛ lo cɛ rɔɔdɛ ka̱a̱p lɛl lo ci ko̱r cɛ dee leth kä cu babur kɛn kɔk cu kɛn nɔn ɣöö bi loc ni kɛn jɔk. Mëë tuɔɔk jɛn ɛ cu ko̱r mi kul bi tuɔɔk kɛ nyɔk kɛ jɔak jɔak. Kɛ ruac mi ca lat ɛ ɣöö dee jɛ mi a wuɔc kɛ rɛy wec. Mi lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ Kiir Mayardit jɛn ramdan tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee wä nhiam. Kä jɛn ramdan tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ wä nhiam rɛy wi̱c kä South Sudan. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ mi ci ko̱r mi cɛ ku tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nathir ci riɛk cɛ ku tuɔɔk. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n ɛn ko̱r mɔ. Kɛ ko̱r mi dee rɛ avoid. Ɛŋu dee kɛn ni tuɔɔk. Ku kɛn blame ni SPLM-IO kɛn kɛ ni tin kɔn tin maar kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Jiɛc ɛn bo̱r ci kɛn maar kɛ SPLM-IO. Ɛn ɣöö kɛn kɛ Nuääri. Ci ri mɛn dak Riɛk Macar kɛ Nuääri. Duundɛ ɣöö ci kɛn mɛt kɛ jɛ. Nɔmɔ cu tuɔɔk nɔ. So ramdan dee ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn dan ɛn te thi̱n. Ji̱ ramdan tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee ko̱r dee ka̱p cuɔ̱ŋ. Kiɛ ci na dee wee wä nhiam rɛy liääkä mi li̱w na kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu mi li̱w na kɛ jɛ? Ɣöö ci Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ cɛ mi cɔal i̱ negligence cɛ la̱t. Cɛ mi cɔal i̱ dhɔɔt kä ɣa̱l cɛ ji̱ la̱t. Cɛ negligence cɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ti la jiɛc ɛn buɔl la jiɛc Nuääri kiɛ jiɛc ɛn tɔ kiɛ ɣa̱l tin kɔn ti rɛy wi̱c kä Nathir. Kɛn jɔwdiɛn kɛn jɛ liŋ. Ɛ jɛn daan no̱o̱ŋ lia̱a̱ mi cɛ jɔwdiɛn liŋ ɛn tämɛ nɛy diaal dee dɔl tok dee te ni mal thi̱n ci lia̱a̱ mɛ cɛ dee tuɔɔk. Thil ram dee li̱w. Ɛŋu mi yan kɛ na kɛ jɛ kä Juba ɛn tämɛ mi yan kɛ SPLM-IO kɛ jɛ mɔ ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? SPLM-IO yan kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋu kɛ? SPLM-IO yan kɛ jɛ kɛ kui̱ mi nan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nathir. Ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö SPLM-IO tëëkɛ liŋ kɛ ŋu kɛ jiɛc ɛn bo̱r, jiɛc ɛn bo̱r ci kɛn ɛ lat. Ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛy ci nɛy mät kɛ SPLM-IO. Kɔn lo̱k nɛn ɣöö ba mec kɛ ba bi kɛp, that's it. Jɛn da̱a̱n ci tuɔɔk. Mɛn cia nɛn nakä kɛ mɛn general kɛn diaal ɛ just like kɛ ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ ɣa̱l cɛ jɔɔdiɛn cɛ jɛ liŋ. This should be avoided by President Kiir Mayardit. Mi cɛ ak kɛ gɔaa dee mal derɛ ben. There should be peace in Nasir or elsewhere. Thil ko̱r dee lɛ tuɔɔk kä Western Bahr el Ghazal, kä Western Equatoria, kä Greater Upper Nile State ɛn tämɛ. Kiir Mayardit jɛ ram nan ti kɛ power kä bɛ peace bɛ jɛ implement kiɛ bɛ jɛ lo̱k. So jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn tämɛ. Guayɛ lɛr mɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuayɛ kɛɛl ɛn ɣöö ɛŋa mi tekɛ riɛk ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛ ram da̱a̱n tekɛ control kä ti diaal rɛy wi̱c kä South Sudan. Jɛ ram da̱a̱n tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi mal bi ben, jɛ ram da̱a̱n tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ci mal ci bi ben. Ala riɛk da̱a̱n ci tuɔɔk kä Nasir ɛn tämɛ kɛn tin tuɔɔk kä elsewhere like Western Equatoria, Western Bahr el Ghazal, wä thɔŋ mi kä Tombura ni. Dee Kiir Mayardit rɛ kä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ kɛl kä ruaadɛ kä order kä ruaadɛ. Waran tämɛ ci Kiir Mayardit cɛ nhɔk. Kiir Mayardit ɛn tämɛ go̱o̱r ni ɣöö dee ni kɔ̱kiɛn cikɛ Nuɛɛri kɔn te rɛy kä Nasir dee kɛ ma̱k kɛ jiec kɛ diec. Jɛn da̱a̱n liŋ kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ dieny ti rial kɛ rot in kɛ te go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɛ Nasir dee kɛ nyɔk mɛŋni. Kɛnɛ mɛ bɛ luɔ̱cni South Sudan rɛy ko̱o̱r mi di̱i̱t. Ɛ nyɔk kɛn ni ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO ala opposition. SPLM-IO nɛ kɛn diaal cakɛ yɛ nɛ ti cop kɛ 20 ɛ wä nhiam. Ka rɛy ti jiɛn te tha̱a̱ŋ in kuackɛ kɛ ti Puot Kaŋ ni rɛydiɛn, ti Gabriel ni rɛydiɛn, ala chief of defense kä SPLM-IO. Puot Kaŋ, kuäär petroleum, minister of petroleum. Ŋot kɛ nɛy diaal ti tek rɛy ti jiɛn kuac guɔ̱ɔ̱rdan cakɛ tek thi̱n. So bi mal bi ben nɛy. Ala control tëë kä Kiir. Kɔn Kiir ɛ jɛ ramdan tekɛ control in everything. Tëëkɛ right kɛ ɣöö derɛ jɛ stop, tëëkɛ right kɛ ɣöö derɛ jɛ naŋ nhiam ɛn ko̱r. Tëëkɛ right derɛ mal derɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛn tämɛ right now kɛ gua̱a̱th tɔt, kä tëëkɛ right kɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ loc rɛy ko̱r. Te diaal tɔ̱ tëëkɛ tet kädɛ, thil ram diɛn mi tekɛ tet. As we are speaking, ɛ Kiir choice. Ɣöö bɛ South Sudan bɛ naŋ rɛy ko̱r kiɛ bɛ jɛ no̱o̱ŋ rɛy malkä. Kiir mi cɛ liɛŋ ni kɛ nhiam tämɛ cäŋ a lia̱a̱ cɛ dee tuɔɔk. Thil nɛy dee lɛ rual tämɛ kä Nasir. Dee nɛy diaal dee kɛn te dee duɔl tok ɛ ta̱a̱dan ti nakä jɛn wen. Kä thil ram dee lɛ yiɛn bä. But cɛ kɛn Kiir kɛn ɛ jɛ nhɔk. Cɛ go̱r jɛ ni ɣöö bɛ mindset dan ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk ɛ jɛ cɛ la̱th ni jɛ nhiam nyɔk. Kuuth ɛ Nuäär kä ro̱diɛn. So nɛmɛ bɛ kulɛ thuɔ̱k nɛy bɛ cuɔ̱ŋ di. Bɛ cuɔ̱ŋ lo̱c Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ weakness rɛy kumɛ kä derɛ mal derɛ jɛ nööŋ ɛ jɛn. Weakness dɛ ɛ ɣöö cɛ jɔw nɛn in kɔn tin latkɛ jɛ ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy ni nɛmɛ nɛn cɛ jɛ liŋ. Ala Nuäär ci kɛn ko̱r mi tɛɛrɛ ko̱ kɛn i̱ nyier kɛn ja̱a̱ŋ ca nyier i̱ ja̱a̱ŋ ci kɛn nyier i̱ Dinkas. Okay. Ɛ ɣöö kɛn ca kɛ bi ma̱ŋ ni dhɔriɛn. Kä go̱r kɛ ɣöö na̱k kɛ kɛn dhɔriɛn ku kɛn jiɔ̱ɔ̱ŋ kumɛ ci nɛ ɛ go̱r. Ca demandiɛn ca jɛ lat, but ci Kiir cɛ kɛ turn down. So jɛn dan lɛ rɔɔn tämɛ Kiir should avoid this bloodshed kä Nasir County. 'Cause he has all the power. Okay, tëëkɛ luaŋ mi diee luaŋ mi derɛ kap cuŋ jɛ. Jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔ̱kiɛn in bi ka liŋ. Go̱r kɛn mal. Mal a ti wanɔ rɛy wi̱c kä South Sudan, a lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ a kap kɛ cuɔ̱ŋ, kä Kiir Mayardit jɛ ramdan ti kä control kä bɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛnɛ Doctor Riek Machar a partner mandan ɛn ti kɛn rɛy kumɛ kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mi wä kɛn lar ni wä bi mal bɛ ti wanɔ, bi mal bɛ ti wanɔ. Kä mi wä kɛn go̱r wä bi kɛn South Sudan bi kɛn riɔk, bi South Sudan bɛ riɔk kɛ la thuɔ̱k. Ciɛ tɛmɛ ti na kɛ South Sudan bɛ jiääk kiɛ bɛ gɔaa. Kɛ ca ni ri kɔn ya SPLM-IO ca kɛ yɛn. Go̱rɛ jɛ Kiir Mayardit dɛr duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni jɛn direction mi gɔaa kɛ dee na tek mal dee jɛ rialikä. Jɛn an go̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl bɛ tek mal. Bye bye.